Bashwe tankale le tona fatshe re bileng difela re kope mahlohonolo ho rasefa batho. Modimo o mosawa le sedi ramoluki. O modimo re utlwe re a rapela. Modimo o motjha rapela wa kgale o re rapelle ho e moholo jere mojari wa ditshito tsa batho. Hlabantse tshou fepe badimo le tle le bone ha modimo a thaba. Ha re ntse re wediwelele modimo wa lesedi wa ramoluki. Modimo o di atla di maroba atla di roba kilwe ke o re shwela. Atla di tshou tsa ramoluki tata matsholo. Di tshou ke o bopa masea a manyenyane di bokothwane. Bonkgono ba lela matlala ba tla bona kang ba shwele ba tla bona ka paka tsa mabitla. Tata matsholo tata metsi o a etse keledi tsa mariha hoba keledi ke mo o pholosang ditjhaba teng. Ditjhaba di tswang ho wena mmopong di tlang ho buela ho wena meahong lesedi.